Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub tim 22 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 na. Hmo no yog hmo 29, yog li no peb cov kwv tij peb tuaj lwm sub nyob ua ke ntawm kuv tsev no na. Vim qhov kuv txiv yog tus coj dab qhuas ces cov kwv tij sawv daws tuaj lwm sub nyob rau ntawm kuv tsev ntawm no. Pab no yog pab Hmoob Thoj Pos na, Hmoob Thoj Pos los tias Hmoob Thoj Dev Quas Npua no ces yog peb cov no na. Ces hmo no peb lwm sub peb tseem ua raws li cov laus txoj kab txoj kev los yog tseem ua raws li Hmoob kab li kev cai, kev cai qub na. Peb tseem khaws tej laus kab li kev cai coj los coj noj coj ua. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj peb muaj kas lwm sub laig dab peb caug hu plig hnub xiab ib na. Ces hmo no yog hmo lwm sub, hmo no yog hmo 29, tag kis ces yog xiab ib lub 1 hlis ntuj xyoo 2023 lawm. Yog li no cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus tuaj lwm sub nyob rau ntawm kuv tsev no zoo siab tshaj plaws li na. Xyoo tshiab mus tus twg los luag ntxhi, khwv yam twg kom tau yam ntawd, kom tau raws li lub siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, ua qoob ua loo los kom puv txhab, nyiaj txiag kom puv hnab, ua luam txog nram Suav los nyiaj txiag puv duav, ua luam txog nram Mab los nyiaj txiag los puv hnab na. Txhua leej txhua tus luag ntxhwb ntxhi xwb. Yog li no mas nej cov nyob txawv teb chaws nej ho tseem yog coj kev cai dab qhuas thiab ho tseem yog cov Hmoob Thoj Pos, Hmoob Thoj yam no Hmoob Thoj Pos los yog luag tias Hmoob Thoj Dev Quas Npua no na, mas nej pab tiv tiv toj rau peb thiab na, pab nrhiav peb thiab. Peb cov nyob rau sab Xam Tawb Xam Nwm no peb kuj coob kawg li thiab os. Tiam sis cov no support nyob rau hauv peb lub zos Phas Xas Vam los yog Xam Tawb no xwb. Ces peb kuj coob thiab, peb kuj muaj li 20 38 thiab no. Ces peb koom ua ke tuaj lwm sub nyob rau qhov no na. Nej ho saib mus, nej twg ho nyiam saib no los ho saib mus na, peb tseem ua li no. Tiam sis kuv qhau los, kuv tsis qhau ib pob xeem hoj, kuv qhau ntu plig, tsis qhau ntu duab ntu hlau, tsis qhau ntu xyoob ntu ntoo, tsis qhau ntu qaib ntu noog, tsis qhau nti zaub nti no nti zaub nti ntoo, tsis qhau ntawv nyiaj ntawv xyoo, tsis qhau ntawv noj ntawv haus. Kuv tsis qhau plig nyiaj plig kub, tsis qhau plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu tawm seb. Kuv qhau no xyoo tshiab kuv qhau sub teg qhau sub tawg, qhau sub tawg qhau sub tha sub tub sub toog, qhau vij sub vij sw, qhau vij dab vij npog. Qhov qhau luas ntsa luas nplaig luas ncau luas lus luas txhais luas lus tiam sis vim suab vim dab vim npog kuv txais kuv nrog, qhov yuav qhau nim no kuv mob ntsis kuv nkeeg tiam sis qhov nim no kuv yuav qhau mus rau nim no tub poob li coog tsis tseev kom ib tsev xeem tho ntsej hnov muag pom tiam sis lawm.